Тӗнчере тӗрлӗрен кӗнчеле, кашни ҫыннӑн хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗ, телейӗ, шӑпи. Канаш тӑрӑхӗнчи Сухайкасси ялӗнче пурӑнакан Николай Миронов 33 ҫул каяллах икӗ урасӑр тӑрса юлнӑ пулин те пурнӑҫа юратма пӑрахман. Тӗрлеме, ҫыхма, ҫӗлеме тытӑннӑ вӑл. Ал ӗҫ ӑсти патӗнче манӑн ӗҫтешсем хӑнара пулса курчӗҫ. Николай Петровича амӑшӗ ача чухнех ал ӗҫне хӑнӑхтарнӑ. Ҫыхма, тӗрлеме, ҫӗлеме ҫеҫ мар, пуртӑ-пӑчкӑ тытма та ӳркенмен вӑл. Чун туртнӑ ӗҫ арҫынна пурнӑҫра пысӑк пулӑшу парасса шутлама та пултарайман. 33 ҫул каялла пулса иртнӗ инкек пирки аса илме юратмасть пулин те, ҫав кун халӗ те куҫ умӗнчех. Канаш хулинчи пӗр организацире электрикра тӑрӑшнӑ вӑл. Ӗҫ кунӗ вӗҫленсен килне мӑшӑрӗпе пӗчӗк ывӑлӗ патне васканӑ. Чукун ҫул урлӑ каҫмалли ятарлӑ каҫӑ пулманран пуйӑс айӗнчен тухма шутланӑ. Ҫав кун 27 ҫулти арҫын икӗ урасӑр тӑрса юлать. Мӗн тумалла? Ҫыннӑн вӗт-ха пурӑнмалла малалла. Пӗчӗк ача та пулалӑра пирӗн ун чухне. Ҫыхас тесе шутларӑмӑр. Вӗрентрӗм Кольӑна. Шӑтӑкла ӗҫӗсемпе ҫыхса йӗпсем илсе патӑм, тӗрлӗ ҫипсем илсе патӑм, тӗрлӗ журналсем тупса ҫыхма вӗрентӗмӗр. Николай Миронов хӑйне нихӑҫан та шеллесе ларман. Ҫӑмӑл мар пулсан та малаллах талпӑннӑ. Чун кӳтсе килсен аллине йӗппе ҫип тытнӑ. Мӗн кӑна ҫыхман-ши вӑл халиччен? Пӗрремӗш кипкене арҫын мӑшӑрне парнеленӗ. Ачисем пирки те манман. Тӗпренчӗкӗсене хӑй ҫыхнӑ япаласем тӑхӑнтартса ӳстернӗ. Тӑванӗсем те сахал мар ырлӑх курнӑ. Арӑмӗпе мӑшӑрӗ лавккасенче ҫип шырама ӗлкӗрнӗ ҫеҫ. Вӑл ӳркенсе тӑмасть, мӗн тумаллине веҫ тӑвать. Пӗҫерме те пултарать, ҫума та пултарать, утюглама та пултарать. Веҫ эпир ҫӑватпӑр та вӑл веҫ пире утюгласа туса парать. Уншӑн ӑна питӗ пысӑк тав, конечно. Сывлӑхӗ пултӑр анчах. Ачисене те питӗ лайӑх пӑхать, мӑнукӗсене те лайӑх пӑхать. Римма Васильевна упӑшкине яланах хавхалантарса тӑнӑ. Виҫӗ ача парнеленӗ ӑна. Халӗ тӑватӑ мӑнукпа савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Пӗчӗкскерсене Николай Петрович яланах чӑтӑмсӑр кӗтет, тӗрлӗ пукане ҫыхса тӗлӗнтерет. Алӑ усса лармалла мар ҫын. Ҫав пек шутларӑм ӗнтӗ. Ачисене пӑхса ӳстермелле, мӑнуксене кӗтсе илтӗм-ха ӗнтӗ. Мӑнуксене тата ӳсессе курас килет. Ахаль лариччен ҫыха мӗн мӗн курать ҫамрӑк лайӑххисем тен кӑҫта. Или ҫын ҫинче вот ҫамрӑкки вара кӑсӑкланса кайӑп та атя ҫамрӑкки ҫыхса пӑхас-ха теп. Ну, чат ҫамрӑкки пулмасть ӗнтӗ, хамӑн пекрех пулать. Николай Петровичӑн ал ӗҫӗсемпе куравсенче паллашма май пур. Тӗрлӗ конкурс ҫӗнтерӳҫи вӑл. Ал ӗҫне вӗренме маттур арҫын пурне те сӗнет. Пурнӑҫра вӑл кирлӗ пулатех. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Ольга Алексеева, Павел Иритков.